Sian itu hatta dihamu amang do inang songoni napo sobulung na mengikuti kebaktiatta di Bornginon na langsung di gereja Suak Songoni na mengikuti melalui live streaming. Neng mulat tama kebaktiatta ima di pesta paduaho parningota di hari haheheon ni tuata Yesus Kristus. Perjolo mahita martang yang nahom di bagacar wata. Amin. Marede mahita sia bukwede nomor 5 ayat sada tolu dohot opat. Oh
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, natu mepalangi dohot tanoon. Amin. Tung na arga situtudo asini roham ale debata, jadi marhaposat tulinggoman ni habong mudo aka anak ni jolma, ay dilabung mido mual hangoluan, di bagasan hati romi huidahami hati uron. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Didok hatamdo ikomenaon hami jalamati rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parrohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporsyaon nature. Asa toktok makirim dihaheheon. Dohot diha sangapon sogot cilihonomu. Tuaka na porsea diho. Amen. Maredde mahita si buku edde nomor 20 ayat 2 dohok 5. Tabege masika ni patik di kebaktiata di bagasan pasca padua honon. Ima natar surat di Rom 10 ayat sia. Ay malua maho molo di parhap topot pamangami Tuhan Yesusi huhut dia hapor syai roham naung di pahehe debata ibana sian akkana mate. Ima saatna atong rak martangyang mahita lau mangidogo tu debata laho mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho barto patik mi. Amin. Maredde mahita siya buku edde nomor 14 ayat 2 sa rodi tolu.
Tatopotima dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala pertalup ni roha jalan nabonar doho. Marpangulaki maroham midahami. Dibaheni sese sama sude dosa nami. Dangarong naho pangasaon hami dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jal apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi kema baga-baga taringo tuhasisani dosa. Adong do dihita situa ni malim nasongoni. Nahudul di siamun habangsani hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbaheni bana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata merhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marede mahita si bukwede nomor 20 sia ayat 4. Tatangihon ma hata ni debata turpu epistel di pesta Paskah paduahon sadarion iman atar surat di Job 10 sia ayat 25 saat rodi 27. Ay takas do huboto mangolu do si panguluau jalaibana perpudi jongjong di atas orbuk. Au sadiri matutu mernidai bana gabe hatu aku apala matakon mernidai bana jaladada anggo sileban pola tuk suda piaku di bahen siol ni roaku di bagasan ido sahatna mertua doakan atau mangion hata ni depata jalan na opeopsa. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 635 ayat 1 doho tolu.
tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sa dok portibion, ra mahita mandok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumupalangi do tano. Aw porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, iman na tubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya tondo perbadia, andorok soguhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuan ni Silatus, na mateterpajal lo ibana di hau pinorsilang, na tua tubor di tano rong di tanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manay tu surgo, lahundul tu siamon di bata Jehovah, amanay pargugo na suatu dosa ni. Di simay bana pay mula sogo tu tanoon, mangumihala na mangulu doho na mate. Aw porsea dito di perbadia, jala adok sa da huria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, doho da sisani dosa, doho di hatay na mandok, mula mangulu sogo da giniala nang mate, ro di hanguluan na sorasuda. Amen. Ni pasaha matiki markorma perjolo kor ama, habisi ano dihuton diuruti madoho kor ina kamis. Tu korama perjolo.
Sambil pasatop peliata sada A do sada B, marede maita se bukuede nomor 33 ayat sada do seterusnya. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita di Pesta Paskah paduahon di Bornginon tar surat di Ulauni Apostel bidutolu ayat 24 sahat rodi ayat 26 hujahama dihita pai hutihut hamuma di bagasan roha. Alaina sapanurirang akana manurirangi mamuka sian si Samuel rodi akana sian pudinai akka Ariodo di baritahon nasida. Hamudo anak ni akka panurirangi jala partohap di padan nabinahen ni debata tu akka amatai uju nanidoknai tu si Abraham. Dapotan pasu-pasu ma saluhut bangso ni tanoon marhite sian poparan mi. Jumolodo dihamu dipahehe debata na posonai. Disuruh do ibana mamasu-masu hamu akana mulak sian hajahaton munabe. Songonima sahat nitur pukta. Selamat Paskah madihita. Nunga tapestahon Pesta Paskah na parjolo hamu amanami inanami di bagasan lasni roha jalanunga tajalo hatani debata nagabi lasni roha dihita laho pahoton haporseaota maka porseai Tuhan Yesus Kristus namate tarsilang humokop hita
dungi makkamonakon hamateani patupahon hanguluan sisa leleng nilelengna di hita saluhutna nasatia maka porseai jala mangihuton Yesus di tonga-tongani parnguluonna di hapor tibionon. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Totu sahali molo tapai hutihut do barita haheheon ni Tuhan Yesus gabe halonganga bolo do odihita sasitongna. Nasotuk boi pikiran ni hajol maota laho mangatusii. Alani do ubain na memang sai di pabotohon di baritahon tuhita marhite hatani debata tapestahon ni hamu amanami inanami asadada marhite pikiran ni hajol maut tahita laho majaloi dohot maka porseai di pardalanan ni ngulut taon. Alai di bagasan haporseaon Napolin di dalam iman percaya yang sungguh-sungguh kepada Tuhan kita itulah boi hita majalo hamamate dohot haheheon ni Tuhan Yesusi. Saluhut natahe sude akan pinatu pani Tuhani di tonga-tonga ni hapor tibionon. Seluruh karya Tuhan di dalam kehidupan kita di dunia ini di bagasan hapor seao mahita laho majaloi dohot mangatusii di nguluta ari-ari. Hurian itu hata pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus nata pestahon sadarion papatarhon tuhita sakap haluaon ni debata na dipatupa di bagasan diri ni Tuhan Yesus laho paluahon jolma manisiai sian dosa dohot sian hamatean sisa leleng ni lelengna sian gomgoman ni sibolis jala nama boan huhut mangalehon hanguluan na saleleng nileleng na tusaluhut na makaporseai ibana. Sasitong nanunga tibuhian disakapi debata laho patupahon haluaon tusaluhut jolma manisia sian huaso dohot gomgoman ni sibolis nang hamatean songon na dibaritahon dohot disurirakon aka panurirang di aka narobi. Laos marhite turpuk jamita sadarion dipaingot dohita hamu amanami inanami asa toktong tahaporseai paboa namanggohi jala patuluson panurirangon niaka panurirangido namasa di diri ni Tuhan Yesus. Mamuka sian hatutubuna siana kaulaonna ditongani portibion pakkobasionna sitaononna sahat haheheon ni Tuhan Yesus natapestahon sadarion. Sian baritaoma hamu amanami inanami boi taboto macai takas paboa Yesus Kristus nasinuru ni debatado itu tonga-tonga ni portibion laho paluahon ganup na porsea di ibana asa saluhut na jolma na porseai gabe partohap di hanguluan sisa leleng ni lelengna. Jalatakas doi hamu amanami inanami dipatuduhon debata huaso dohot hagogoon ni haheheon ni Tuhan Yesusi marhite aka apostel na mangulahon aka halongangan marhite huaso na dipasahat tunasida.
dong dijalo akasiseani barita taringot tu haheheon ni Tuhan Yesus jala macai takas di paihut-ihut nasida kehadiran Tuhan Yesus setelah kebangkitannya itu gabe magodo biar ni roha di nasida gabe magodo hata hutoni sian nasida ala dilehon do huaso tu nasida laho mangulahon akanauli nadenggan patupahon halongangan di tonga-tongan yaka pakobasion nasida, di tonga-tongan yaka ulaon nasida manguduti ulaon na pinatupan ni Tuhan Yesus uju mangolu di tonga-tongan ni haporti bionon. Di bari tahun do di jolo ni turpuk tahun hamu amanami inanami songod dia ma aposteli sisian ni Tuhan Yesusi patupahon halongangan marhiti huaso sia Tuhani pamalupon namar sahit lumpuh. Mereka menyembuhkan yang lumpuh. Yang lumpuh itu bisa berjalan. Ima di patupa aka aposteli hati hai dung dapotan huaso sian tuhatai. Naing dohonon na disihamu amanami inanami margogo dohape hita jolmaon tuk dohape hita jolmaon dari manusia yang biasa-biasa saja menjadi luar biasa hati hadapotan huaso hita sian tuhatai. Tuk dohape akan aporseai patupahon akan nauli na denggan patupahon aka hal-hal na balga, patupahon aka hal-hal na luar biasa di tonga-tonga ni parnguluot taon, ujuolo hita maka porseai tuhatai, ujuolo hita di paretahon tuhatai, ujuolo hita majalo huaso sian tuhatai. Jadi kuasa yang dari Tuhan itu mengubahkan kita dari orang yang biasa-biasa saja menjadi orang-orang yang luar biasa di dalam kehidupan kita ini. Alanido ubena unang martakang hita di tonga-tonga ni parnguluot taon. Ikor rajumata do hape dang tuk hita patupahon manangaha di pardalanan ningolut taon, soholan halongangan, soholan hal-hal na luar biasai, molo dang dapotan, huaso hita sian tuhatai. Oma patuduhon memang ketidakmampuan, keterbatasan, ketidakberdayaan kita sebagai umat Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Alai molo mangulu hita di bagasan haporseaon napolin jalaradero hata majalo huaso sian tuhatai tarpatu pahita ma manangaha di tonga-tonga ni parnguluot taon. Ido bena hata ni debata madok bahwa dangadong nasotar patupan ni debata dan juga dangadong nasotar patupan yakana porsea di debata saluhuddo tarpatupahita molo di bagasan Tuhani. Haheheon ni Tuhan Yesus paingoton hita na mangihut hamu amanami inanami di asini rohani debata laho makokop hita jolma pardosaon. Nung ngamonang tuhatai manaluhon hamateani. Sasitong na omma patuduhon hasisikop ni asini roha dohot holong ni roha ni debata dihita jolma pardosaon. Dadaholan di topaboti hita marhite tangan ni debata dungi di pasobu mangulahon nasa na hinalomohon ni rohata di tonga-tonga ni haporti bionon.
Alai dung ditoppa de batahita sai toktong do di parmudu di dongani di ramoti pardalanan di parngoluo taon. Alai jojod do hita mangalo, jojod do hita berontak, jojod do hita mangulahon naso hinalomohon ni debata. Alasai tapalowas do si bolisi mangarajai marhuaso di tonga-tonga ni roha pikiran sadok pardalanan ni ngolutaon. Gabe tading do hati goran, gabe tading do hasitongan, gabe tading do akanaulina denggan, songon na hinalomohon ni roha ni debata, alasai jojot si bolisi do gumodang mangarajai ngolutaon ganup marsada-sada. Tung penungasai diutus dipabangkit debata akan aposona panurirangna, bahkan Tuhan Yesus hadir di tengah-tengah dunia ini, itu pun ditolak oleh kita umat manusia. Itu pun tidak cukup untuk mengubahkan kita. Dan cukup HPI lahopaubahon ngoluta rohata sadok tahe pikirata di tonga-tonga ni haporti bionon. Tetapi siapapun yang diutus oleh Tuhan, acap kali kita tidak mempercayainya. Acap kali kita menolaknya di dalam kehidupan kita ini. Ala memang sai tahilala tumabodo panait ni si bolisi, si anak kapanurirangi, si anak kanaposo ni Tuhani. Alasai tahilala memang tumabodo hagiot ni pardagingoni, hagiot ni haportibioni, si anak kabarita naulii. Kita merasa acap kali bahwa berita baik, berita sukacita itu seringkali gabe mangabati hita untuk memuaskan keinginan kita, hagiot ni pardagingota di tonga-tonga ni haporti bionon. Itu benasai jot-jot tatulak, bahkan firman Tuhan pun tatulak do di pardalanan ningulut tahun. Kita lebih sering mengikuti apa yang menjadi bisikan iblis itu di dalam kehidupan kita ini daripada kebenaran firman Tuhan yang selalu diberitakan kepada kita, yang selalu disuarakan kepada kita. Bahkan sasitongna mololo hita hamu amanami inanami di Pasion 1 sampai dengan kepada penyalipan Tuhan Yesus itu menjadi sesuatu hal yang mungkin bisa mengingatkan kita betapa besarnya kasih Tuhan itu kepada kita, betapa berharganya kita di hadapan Tuhan itu, betapa istimewanya kita ternyata di hadapan Tuhan itu. Meskipun kita menolak kehadiran Allah kita itu di tengah-tengah dunia ini dan kita menyuarakan supaya Tuhan kita itu disalibkan, ternyata itu pun tidak menghambat kasih Tuhan itu nyata di dalam kehidupan kita ini. Bahkan dia sudah rela disalibkan, rela mati untuk kita semua. Kasih Tuhan itu tidak berhenti sampai di sana. Manoktong doa sini rohani debata di tonga-tonga ni pardalanan ningulut tahun. Oleh karenanya Bapak Ibu Saudara yang terkasih, haheheon ni Tuhan Yesus sian hamateani pasik kopon asini roha dohot holong ni roha ni debata dihita jolma pardosaon. Ternyata kejahatan kita itu, dosa kita itu tidak lebih besar dari cinta kasih Tuhan kepada kita. Bahkan dia menyerahkan nyawanya, menyerahkan dirinya sendiri sebagai tebusan atas dosa kita. Hapesa si tong nanian marhite pasion dohot Jumat Agung sampai kepada ketika Yesus masuk dalam kubur itu, ikor Jumat ta dosa si tongna kita yang layak untuk menerima itu semua. Iko kita do HP na dipersilakon, iko kita do HP namate, harusnya kita yang masuk ke dalam liang kubur itu. Tapi ternyata Yesus mau mengerjakan itu semua untuk kita karena cinta kasih-Nya yang begitu besar bagi kita semuanya.
Alani dohamu amanami inanami di pesta paduahon, pesta Paskah pada malam hari ini kita kembali diingatkan dung tajalo asini rohani debata holong ni rohani debata di hita marhite haheheon nai. Sekarang tugas kita adalah bagaimana kita semua juga bisa mewartakan, memberitakan, mengabarkan hasisikop ni asini roha dohot holong ni rohani Tuhani di hita marhite haheheon nai. Tidak lagi hanya kita yang menikmati cinta kasih Tuhan itu. Tidak lagi hanya kita yang menikmati kasih Tuhan yang besar itu bagi kita. Alaikon borhado hita mamarita honi tunahumali yang hita. Tarlumobi akan naung tarpedem hapor seaona, tarlumobi akan namadate, tarlumobi akan namadele di tonga-tonga ni parngoluona. Tusi mahita borhat, apalagi orang-orang yang belum menerima Yesus di dalam kehidupannya. Kesanalah kita diperintahkan untuk memberitakan kabar baik itu, untuk menyampaikan kepada mereka bahwa cinta kasih Tuhan itu akan terus mengalir di tengah-tengah kehidupan kita ini. Unakola diho, unakola koneng malua. Jangan hanya diri kita yang kita pikirkan, tetapi pikirkan juga orang lain supaya orang lain menerima kabar sukacita itu, supaya orang lain juga menikmati cinta kasih Tuhan, supaya orang juga menerima Yesus di tengah-tengah kehidupannya. Ai ido ulaut tahamu amanami inanami. Ketika kita sudah dikasihi, maka berangkatlah untuk mengasihi orang lain. Ketika kita diberkati, maka berangkatlah untuk menjadi berkat bagi orang lain. Ketika kita disembuhkan, maka berangkatlah untuk menyembuhkan orang lain. Ketika kita menerima sukacita, maka berangkatlah untuk membawa sukacita bagi orang lain. Lalu yang terakhir, Bapak Ibu Saudara yang terkasih, haheheon ni Tuhan Yesus mengajak kita semuanya bagaimana kita sebagai orang-orang yang percaya mau diubahkan di dalam kehidupan kita ini. Artina hamu amanami inanami songodia ma haheheon ni Yesus Kristusi paubahon hita, paubahon pardalanan ninguluta, paubahon naka ulaota, paubahon naka sakapta, paubahon sadok tuhe tahe sude ngulutaon hamu amanami inanami. Tading ma aka pangalaho narobii, tading ma aka hajahaton, tading ma aka dosa, tading ma aka nasohina lomohon ni rohani debata. Itu semua akan tergantikan dengan pabahenan naulina denggan pangalahon namacai uli sude matahe hamu amanami inanami, supaya kebangkitan Tuhan itu tidak menjadi sia-sia di dalam kehidupan kita ini, supaya kebangkitan Tuhan Yesus itu benar-benar taauhon tahanguluhon di tonga-tonga ni hapor tibionon. Amin martangi yang mahita. Mauliate matuhan nunga saor hatam di tonga-tonga nami di pesta Paskah padua honon di paingot todo hami ali Tuhan. Nunga sikop tutu asini roham do tolong ni roham di hami marhite haheheon mi sian hamateani. Ima patuduhon tu hami balgani asi dohot holong ni roham. Gabi dapotan hanguluan sisa liling nililing na hami. Ajari mahami Tuhan. Asa unang bedi ihot. Subiani sibulisi hami, hajahaton dosa, hamateani hami, di tonga-tonga ni parengoluan nami. Alai sudema hami Tuhan marhite haheheon mi, paubahon diri nami kanup marisada-sada. Asalam sikop hami gabi akan aporsea diho, si hutoko di tonga-tonga ni parengoluan nami. Posdorohan nami ali Tuhan di bata, todim tod di porbadiai margogoi hok kami. Di bagasan huasomi ali Tuhan, patupahon akan naulina denggan hami di tonga-tonga ni parengoluan namion. Gabi gumodang hami manangihon hatam, manangihon soaram,
sian nama nangihon si bulisi. Asalam ture, asalam uli, asalam denggan, pardalanan ningulu nami sigano pare. Aka ulaon nami pelam sikop saluhutna, tarpatu pahami, tada pujian nami di goar munasun badiai. Mau liate madihu oleh Tuhan di bata pasu-pasu ma marjupangan nami di pesta Paskah padua honon. Asa toktong marlas ni roha hami saluhutna lahu mamuji pasangap goar munasun badiai tua katiki nana yang romar hite Yesus martangia kami tuho. Amen. Mari demahitahu tapasahat mapeliat. Rimaita jongjong tai dehon ma ayat tulu.
kon mapeleyat na tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupa saat kami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di julom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehor matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.